Mengunjungi pantai taman dan sedikit waktu menjelang malam sebelum pulang ke Solo, saya sempatkan sebentar pantai yang saya abaikan tadi, yaitu menuju ke Pantai Sugi. Jika Anda pernah melewati jalur lintas selatan Pacitan, perhatian Anda pasti akan tertuju ke pantai yang satu ini. Namun review saya kali ini tentang Pantai Sugi sedikit sekali, karena terbatasnya waktu dan dana. Untuk menuju pantai ini dari pantai taman tidaklah jauh, karena kalau kita pulang dan pergi melewati jalur lintas selatan Pacitan akan melewati Pantai Sugi ini. Tapi ada sebuah belokan yang asik nih. Setelah belokan turunan akan terlihat Pantai Sugi, terbentang luas pemandangannya dari arah sini. Gambaran pemandangan di video ini hanya sebagian keindahan di kawasan pesisir Pantai Sugi yang terletak di Desa Sidomulyo, Kecamatan Ngadirojo, Pacitan. Karena masih dalam hingar-bingarnya Honda Biker Day 2015, jadi jalanan rata-rata dipenuhi oleh peserta Honda Biker Day yang sedang touring nih guys. Ada danau sebenarnya di sini. Danau ini terbentuk akibat adanya sebuah gundukan pasir yang menyebabkan air pasang tidak bisa kembali ke laut karena terhalang gundukan tersebut. Danau ini dikelilingi oleh pohon kelapa, dan di danau ini kita bisa bermain speedboat atau perahu kayu. Siapa saja yang berkunjung ke daerah ini masih akan disuguhi pemandangan lain yang tak kalah menakjubkan. Antara lain, jembatan Sugi di salah satu ruas jalur lintas selatan setempat yang dibuat futuristik dengan desain konstruksi pipa lengkung di bagian atasnya sehingga menyerupai rangka kubah raksasa dan dicat biru. Tidak heran, banyak wisatawan yang sengaja berhenti di sekitar jembatan Sugi yang panjangnya sekitar 50 meter ini untuk sekedar berfoto atau menikmati pantai dari celah alur muara sungai Sugi. Sayang jika momentum indah ini dilewatkan. Jembatan ini sudah menjadi salah satu ikon jalur lintas selatan Pacitan karena desain konstruksinya berbeda dengan jembatan-jembatan lain pada umumnya. Bagi para pengunjung, bisa mendapatkan sketsa jembatan yang lebih indah jika datang pada malam hari. Namun saya lebih memilih pulang saja ke Solo sore hari ini, karena jika terlalu sore, takut di jalan nanti kemalaman. Saya tidak masuk ke pantai sebelah timur yang ada danaunya. Saya memilih masuk ke Pantai Sugi sebelah barat yang langsung menuju ke arah laut. Saat itu saya dan partner saya dikenakan retribusi sebesar Rp5.000 per motor. Ya, padahal Pantai Sugi sebelah timur yang ada danaunya saja cuma bayar parkir doang. Ternyata di sini malah dikenakan retribusi. Di sisi kiri terlihat ombak ganas Pantai Sugi terlihat menerpa tepi pantai. Di Pantai Sugi sebelah barat ini tidak ada pepohonan sama sekali dan sangat panas. Menyesal juga sih, kenapa ya saya tidak masuk ke Pantai Sugi di sisi timur saja. Saya memilih berjalan santai, bertelanjang kaki menyusuri setiap sudut pantai untuk mendapatkan ketenangan. Kelembutan pasir di Pantai Sugi yang terasa di telapak kaki akan menyebabkan rasa nyaman yang menenangkan pikiran. Ditambah lagi, hembusan angin yang sepoi-sepoi menerpa wajah terasa menyegarkan.
Namun pemandangan saya menjadi aneh setelah menginjak plastik. Dan yang saya lihat adalah banyaknya sampah berserakan di pasir putih ini. Sangat tidak bisa menjaga alam nih. Di pantai sebelah barat ini sebenarnya bukan tempat yang tepat untuk bermain air. Walaupun tidak ada yang melarang, karena tidak adanya tanda larangan. Terlihat berbahaya dari medan pasirnya yang langsung sangat menjorok ke laut. Bisa dipastikan di area pantai Soge bagian barat ini bisa ditarik ombak dan langsung meluncur ke dasar laut, coy. Ya itulah, sekian singkat review tentang pantai Soge. Jika berkunjung ke pantai Soge ini, saya sarankan lebih baik pilihlah pantai Soge yang di bagian timur, di mana banyak pohon teduh dan fasilitas lebih lengkap. Bayarnya pun cuma parkir tanpa retribusi. Sekian perjalanan saya kali ini. Saya pulang dulu ke Solo ya.